Koj niam, ua cas nej cov niam tub nyob hauv tsev nej tsis paub ua zaub mov tom kuv li? Kav tsij mus ua zaub mov tsuag tsuag me, tshaib plab dhau lawm. Ntsej Muag, koj niam pom peb cov niam tub niaj hnub nyob hauv tsev los? Ntsej Muag tuag na koj, niaj hnub mus ntxig koj cov niag quav quav qaib xwb na. Koj tsis pom tias kuv tuaj tsuav tej zaub nyuj tod tib si, tej hauj lwm hauv vaj hauv tsev no yog kuv ua tag nrho xwb na. Os, koj tus poj niam ntawm koj na, kuv kom koj ua mov rau kuv noj xwb koj tseem tsis txaus siab thiab los? Koj pom leej twg zoo ces koj kav tsij mus na, qhov rooj qhib lug ntawd tos koj na, kav tsij khiav mus. Kuv yeej mus, kuv los yuav koj yuam kev xwb Ntsej Muag. Yeej paub tias koj yuav kuv yuam kev lawm mas kav tsij mus, kuv tsis yuav koj lawm thiab. Poj niam coob coob kuv mam mus nrhiav ib tug los nrog kuv nyob. Kav tsij khiav mus, niag nkauj kub kawg li koj na, kuv tsis xav yuav koj thiab. Kuv yeej mus. Kav tsij khiav mus, kuv tsis xav yuav koj thiab. Qhov tom no yuav tsis qhov thiab. Ntsej Muag, koj zoo zoo li no kuv tseg kuv cov me nyuam nrog koj nyob, kuv muaj plab kom mus yug tom ntej tau cov me nyuam thiaj txim txiaj thiaj tsis xob txhiaj, koj niag ntsej muag xob txhiaj koj. Kav tsij mus, ntsej muag poj kub kawg koj dhuav dhau lawm, kuv mam yuav ib tug los nrog kuv nyob. Phib, kav tsij mus deb me ntsis.